Bienvenue sur le chemin de la foi. Aujourd'hui, plongeons-nous dans les profondeurs inspirantes du psaume 103. Ce magnifique poème biblique nous guide à travers un voyage de louange et de reconnaissance envers la bonté infinie de Dieu. Sans plus tarder, explorons ensemble chaque verset de ce psaume qui célèbre la miséricorde, la compassion et l'amour éternel de notre Seigneur. Restez avec nous pour cette méditation spirituelle sur le chemin de la foi. Mais avant de commencer, nous vous invitons à cliquer sur « J'aime » et à vous abonner à la chaîne pour que nous puissions grandir ensemble dans la grâce. Le psaume 103 est un poème biblique profondément inspirant qui exprime la reconnaissance et la louange envers la bonté infinie de Dieu. Chaque verset offre une perspective unique sur la nature bienveillante de Dieu envers ses créatures. Bénis l'Éternel, mon âme, et n'oublie aucun de ses bienfaits, c'est lui qui pardonne toutes tes iniquités, qui guérit toutes tes maladies. Le psalmiste commence par un appel à la louange, soulignant l'importance de se souvenir des innombrables bienfaits de Dieu. Les versets suivants révèlent la nature compatissante de Dieu, soulignant son pouvoir de pardon et de guérison. Il réclame à la tombe ta vie, il te couronne de bonté et de miséricorde. Ce verset évoque la grâce divine qui transcende même la mort. Dieu est présent dans toutes les circonstances de la vie, couronnant les croyants de bonté et de miséricorde. Il rassasie de bien ta vieillesse, et ta jeunesse se renouvelle comme l'aigle. La métaphore de l'aigle symbolise le renouvellement spirituel. Dieu restaure et rajeunit ceux qui mettent leur confiance en lui, apportant une abondance de bienfaits même dans la vieillesse. L'Éternel fait justice et droit à tous les opprimés. Il a manifesté ses voies à Moïse, ses actes aux enfants d'Israël. Le psalmiste rappelle les actes justes et rédempteurs de Dieu, notamment lors de la délivrance d'Israël de l'oppression en Égypte. La justice divine est un thème central, soulignant l'amour de Dieu pour les opprimés. L'Éternel est miséricordieux et compatissant, lent à la colère et riche en bonté. Il ne conteste pas sans cesse, ne garde pas sa colère à toujours. Ces versets mettent en avant la patience et la miséricorde de Dieu. Ils offrent un réconfort puissant en rappelant que Dieu n'est pas prompt à la colère, mais abonde en amour et en grâce. Il ne nous traite pas selon nos péchés, ne nous rend pas selon nos iniquités. Car autant les cieux sont élevés au-dessus de la terre, autant sa bonté est grande pour ceux qui le craignent. L'asymétrie entre les cieux et la terre symbolise l'incommensurable amour de Dieu. La grâce divine transcende nos péchés, offrant pardon et rédemption à ceux qui le craignent. Autant l'Orient est éloigné de l'Occident, autant il éloigne de nous nos transgressions. La distance infinie entre l'Est et l'Ouest symbolise l'éloignement de nos transgressions par la miséricorde divine. Ce verset renforce la notion de pardon complet offert par Dieu. Comme un père a compassion de ses enfants, l'Éternel a compassion de ceux qui le craignent. Car il sait de quoi nous sommes formés, il se souvient que nous sommes poussière. L'image d'un père compatissant souligne l'affection paternelle de Dieu envers ses enfants. La compréhension de notre fragilité par Dieu renforce son amour compatissant. L'homme. Ses jours sont comme l'herbe, il fleurit comme la fleur des champs, et dès qu'un vent passe, elle n'est plus, et le lieu où elle était ne la reconnaît plus. La fugacité de la vie humaine est illustrée par la métaphore de l'herbe. Cependant, la brièveté de la vie ne diminue pas la bienveillance de Dieu envers ses créatures. Mais la bonté de l'Éternel durera toujours pour ceux qui le craignent, et sa justice pour les enfants de leurs enfants, pour ceux qui gardent son alliance et se souviennent de ses commandements pour les pratiquer. Le psalmiste conclut en soulignant la perpétuité de la bonté divine envers ceux qui le craignent et observent ses commandements. L'alliance de Dieu s'étend sur les générations, renforçant l'importance de vivre selon sa volonté. Cette dissertation offre une analyse verset par verset du psaume 103, soulignant la richesse théologique et spirituelle de ce poème biblique. Il constitue un guide puissant pour la méditation et la louange, inspirant la reconnaissance envers le Dieu compatissant et miséricordieux. Maintenant, nous allons prier. Seigneur, notre Dieu miséricordieux et compatissant, nous nous tournons vers toi dans la prière, inspirée par le psaume 103. Béni sois-tu, ô Éternel, notre âme veut te louer, et que rien n'échappe à notre mémoire de tous tes bienfaits. Nous reconnaissons ta nature de pardon, ô Dieu, qui efface toutes nos iniquités. Merci de guérir toutes nos maladies, d'être le médecin suprême de nos âmes. Nous déposons devant toi nos faiblesses, sachant que tu es le Rédempteur puissant. Seigneur, tu réclames nos vies à la tombe, tu es le maître de la vie et de la mort. Couronne-nous de ta bonté et de ta miséricorde, ô Seigneur. Nous nous confions en toi, sachant que tu es notre protecteur et notre guide. Que ta grâce incommensurable nous rassasie tout au long de notre vie. Renouvelle notre jeunesse comme l'aigle, ô Dieu, et fais de nous des témoins vivants de ta puissance régénératrice. Nous louons ta justice, ô Seigneur, celle qui s'étend à tous les opprimés.
manifeste-nous tes voies, comme tu l'as fait à Moïse et aux enfants d'Israël. Que nous soyons témoins de ta puissance libératrice dans nos vies. Seigneur, nous célébrons ta miséricorde et ta compassion infinie. Nous sommes reconnaissants que tu sois lent à la colère et riche en bonté. Que notre vie soit un reflet de cette grâce, et que nous apprenions à être patients et aimants comme toi. Merci, Seigneur, de ne pas nous traiter selon nos péchés, mais de nous entourer de ta bonté. Que cette vérité nous remplisse d'humilité et de gratitude. Nous reconnaissons que ta bonté est aussi grande que les cieux sont élevés au-dessus de la terre. Que ton amour, Seigneur, soit notre guide. Éloigne de nous nos transgressions, comme l'est et l'ouest sont séparés. Que ton pardon complet soit notre héritage, et que nous vivions dans la liberté de la rédemption. Seigneur, comme un père a compassion de ses enfants, ainsi tu as compassion de ceux qui te craignent. Tu connais notre fragilité, tu te souviens que nous sommes poussière. Merci pour ton amour qui transcende notre faiblesse. Nous contemplons la brièveté de nos jours, Seigneur, comme l'herbe qui fleurit et se fane. Mais nous trouvons notre espérance en toi, car tu es éternel et ta bonté dure à toujours. Que notre vie soit un témoignage de ta bonté, Seigneur. Que nous gardions ton alliance et pratiquions tes commandements de génération en génération. Que ta justice soit manifeste dans nos actions, et que notre vie soit un hymne continu à ta gloire. Amen. Bénis l'Éternel, ô mon âme, et que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. Bénis l'Éternel, ô mon âme, et n'oublie aucun de ses bienfaits. Lui qui pardonne toutes tes iniquités, qui guérit toutes tes maladies. Lui qui réclame à la tombe ta vie et te couronne de bonté et de miséricorde. Lui qui rassasie de bien ta vieillesse, et ta jeunesse se renouvelle comme l'aigle. L'Éternel fait justice et droit à tous les opprimés. Il a manifesté ses voies à Moïse, ses actes aux enfants d'Israël. L'Éternel est miséricordieux et compatissant, lent à la colère et riche en bonté. Il ne conteste pas sans cesse, ne garde pas sa colère à toujours. Il ne nous traite pas selon nos péchés, ne nous rend pas selon nos iniquités. Car autant les cieux sont élevés au-dessus de la terre, autant sa bonté est grande pour ceux qui le craignent. Autant l'Orient est éloigné de l'Occident, autant il éloigne de nous nos transgressions. Comme un père a compassion de ses enfants, l'Éternel a compassion de ceux qui le craignent. Car il sait de quoi nous sommes formés, il se souvient que nous sommes poussière. L'homme. Ses jours sont comme l'herbe, il fleurit comme la fleur des champs. Et dès qu'un vent passe, elle n'est plus, et le lieu où elle était ne la reconnaît plus. Mais la bonté de l'Éternel dure à toujours pour ceux qui le craignent. Et sa justice pour les enfants de leurs enfants, pour ceux qui gardent son alliance. Et se souviennent de ses commandements pour les pratiquer. L'Éternel a établi son trône dans les cieux, et son règne domine sur toutes choses. Bénissez l'Éternel, vous ses anges, puissants en force, qui exécutez sa parole en obéissant à sa voix. Bénissez l'Éternel, vous toutes ses armées, serviteurs qui faites sa volonté. Bénissez l'Éternel, toutes ses œuvres, en tout lieu de sa domination. Bénis l'Éternel, ô mon âme. Bénis l'Éternel, ô mon âme, et que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. Bénis l'Éternel, ô mon âme, et n'oublie aucun de ses bienfaits. Lui qui pardonne toutes tes iniquités, qui guérit toutes tes maladies. Lui qui réclame à la tombe ta vie et te couronne de bonté et de miséricorde. Lui qui rassasie de bien ta vieillesse, et ta jeunesse se renouvelle comme l'aigle. L'Éternel fait justice et droit à tous les opprimés. Il a manifesté ses voies à Moïse, ses actes aux enfants d'Israël. L'Éternel est miséricordieux et compatissant, lent à la colère et riche en bonté. Il ne conteste pas sans cesse, ne garde pas sa colère à toujours. Il ne nous traite pas selon nos péchés, ne nous rend pas selon nos iniquités. Car autant les cieux sont élevés au-dessus de la terre, autant sa bonté est grande pour ceux qui le craignent. Autant l'Orient est éloigné de l'Occident, autant il éloigne de nous nos transgressions. Comme un père a compassion de ses enfants, l'Éternel a compassion de ceux qui le craignent. Car il sait de quoi nous sommes formés, il se souvient que nous sommes poussière. L'homme. Ses jours sont comme l'herbe, il fleurit comme la fleur des champs. Et dès qu'un vent passe, elle n'est plus, et le lieu où elle était ne la reconnaît plus. Mais la bonté de l'Éternel dure à toujours pour ceux qui le craignent. Et sa justice pour les enfants de leurs enfants, pour ceux qui gardent son alliance. Et se souviennent de ses commandements pour les pratiquer. L'Éternel a établi son trône dans les cieux, et son règne domine sur toutes choses. Bénissez l'Éternel, vous ses anges, puissants en force, qui exécutez sa parole en obéissant à sa voix. Bénissez l'Éternel, vous toutes ses armées, serviteurs qui faites sa volonté. Bénissez l'Éternel,
toutes ses œuvres, en tout lieu de sa domination. Bénis l'Éternel, ô mon âme. Bénis l'Éternel, ô mon âme, et que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. Bénis l'Éternel, ô mon âme, et n'oublie aucun de ses bienfaits. Lui qui pardonne toutes tes iniquités, qui guérit toutes tes maladies. Lui qui réclame à la tombe ta vie et te couronne de bonté et de miséricorde. Lui qui rassasie de bien ta vieillesse, et ta jeunesse se renouvelle comme l'aigle. L'Éternel fait justice et droit à tous les opprimés. Il a manifesté ses voies à Moïse, ses actes aux enfants d'Israël. L'Éternel est miséricordieux et compatissant, lent à la colère et riche en bonté. Il ne conteste pas sans cesse, ne garde pas sa colère à toujours. Il ne nous traite pas selon nos péchés, ne nous rend pas selon nos iniquités. Car autant les cieux sont élevés au-dessus de la terre, autant sa bonté est grande pour ceux qui le craignent. Autant l'Orient est éloigné de l'Occident, autant il éloigne de nous nos transgressions. Comme un père a compassion de ses enfants, l'Éternel a compassion de ceux qui le craignent. Car il sait de quoi nous sommes formés, il se souvient que nous sommes poussière. L'homme. Ses jours sont comme l'herbe, il fleurit comme la fleur des champs. Et dès qu'un vent passe, elle n'est plus, et le lieu où elle était ne la reconnaît plus. Mais la bonté de l'Éternel dure à toujours pour ceux qui le craignent. Et sa justice pour les enfants de leurs enfants, pour ceux qui gardent son alliance. Et se souviennent de ses commandements pour les pratiquer. L'Éternel a établi son trône dans les cieux, et son règne domine sur toutes choses. Bénissez l'Éternel, vous ses anges, puissants en force, qui exécutez sa parole en obéissant à sa voix. Bénissez l'Éternel, vous toutes ses armées, serviteurs qui faites sa volonté. Bénissez l'Éternel, toutes ses œuvres, en tout lieu de sa domination. Bénis l'Éternel, ô mon âme. Que la paix de notre Sauveur Jésus-Christ soit avec tous ceux qui ont regardé cette vidéo. N'hésitez pas à laisser votre demande de prière dans les commentaires, ce sera un plaisir d'intercéder ensemble devant Dieu. Si cela vous a plu, mettez un j'aime, abonnez-vous à la chaîne et partagez avec ceux que vous aimez. À bientôt.